Alhamdulillah, sallallahu wa ala alihi wa sahbihi amma ba'd. Alhamdulillah, bersyukur kita kepada Allah SWT yang ada mengizin dan kurnianya, insyaAllah kita bersama-sama lagi pada malam ini di Istanbul. Sekarang ini sudah pukul agak lewat sudah lebih jam 9, dan sekarang ini di Malaysia kira-kira pukul 3 atau 2.46 pagi Malaysia. Tapi tidak apa, ini juga waktu-waktu saya untuk buat live di Malaysia. Selalu jalan ya. Sudah agak lama tidak buat live ini, mungkin karena ini sewaktu di Malaysia ya, masa itu saya punya dan tidak begitu sesibuk sekarang ini. Tapi qadarullah wa masyafa'al, ya, kita buat apa yang kita rasa boleh untuk buat, insyaAllah ta'ala. Jadi hari ini bersempena dengan hari Islamophobia, memerangi combating against Islamophobia. Sangat menarik kenyataan yang telah dibuat oleh Perdana Menteri kita, Datuk Seri Anwar Ibrahim. Semoga Allah Ta'ala memelihara beliau dan juga memberikan beliau kesihatan, keafiatan. Beliau secara jelas menyatakan di dalam satu post yang saya kira agak panjang, menceritakan tentang Islamophobia ini dan juga tanggungjawab Malaysia, tanggungjawab komuniti Malaysia secara umumnya untuk combating, ambil peranan di dalam memerangi Islamophobia. Beliau Habibullah kata, hari ini bukan hari untuk kita meraihkan. Yes, it is. Bukannya hari untuk kita meraihkannya, tetapi untuk meningkatkan, kata beliau, meningkatkan kesedaran kita dan juga komuniti dunia secara umumnya, dan juga perlunya bersama-sama mengambil kesempatan ini untuk bersama-sama menggembleng tenaga menentang Islamophobia. Jadi regarding that, saya ambil masa saya sebelum inilah baca sedikit sebanyak tentang apa sebenarnya the definition of Islamophobia. Kalau daripada segi bahasa itu gabungan Islam, phobia, takut, rasa takut kepada Islam. Kalau itu daripada nama pun kita sudah dapat bayangannya. Tetapi bukan setakat rasa takut itu yang kita risaukan, tetapi yang lebih mendalam lagi atau yang lebih teruk lagi, apabila rasa takut itu berubah menjadi satu prejudis, prasangka kepada orang Islam yang akhirnya membuahkan kebencian. Prasangka apa? Bukan prasangka baik, prasangka buruk kepada orang Islam yang akhirnya membawa kepada provokasi, membawa kepada tindakan-tindakan yang ganas, yang kasar, berdasarkan prejudis itu dan juga rasa takut itu. Tidak aman kononnya duduk dengan orang Islam, tidak aman dan juga tidak seronok. Bukan setakat tidak seronok, tapi tidak aman, tidak selamat duduk dengan orang Islam. Maka yang akhirnya membawa mereka memprovokasi orang Islam, tidak mahu bertoleransi dengan orang Islam, dan melarat pula kepada ancaman, pencabulan hak, abuse, dan juga sampailah ke tahap yang lebih tertinggi, ini na'udzubillah, sampai ke tahap genocide ataupun pembunuhan beramai-ramai, seperti mana kita telah lihat sebelum ini di Rohingya, dilakukan secara terang-terangan oleh komuniti penganut agama Buddha di sana, dan juga disokong oleh kerajaan, telah membunuh secara beramai-ramai muslimin Arakan di sana. Islamofobik, mereka takut dan juga mereka prejudis dengan orang Islam, menghalalkan darah orang Islam. In the end, akhirnya membunuh dan memaksa jutaan rakyat Rohingya keluar daripada tanah air mereka, menyelamatkan diri. Lepas itu sebelumnya pula kita tengoklah di tempat lain seperti mana Palestin sekarang ini masih juga berdepan dengan
Islamophobic attacks, masjid-masjid diceroboh waktu Ramadan. What's the point? Bukannya untuk mereka katakan, kalaulah Israel mengatakan kami masuk dalam masjid ini semata-mata untuk kononnya exert our force. No, it is an Islamophobic attack. Kita boleh kategorisasi itu sebagai satu serangan yang berdalamkan Islamophobia. Begitu juga kalau kita pergi ke sebelah timur pula, ya. Sekarang ini saya bekerja dengan kawan-kawan kita di bangsa Uyghur yang berasal daripada Turkistan Timur. Semakin lama saya bekerja di sini, walaupun sebenarnya tidaklah lama, dekat 2 bulan sudahlah duduk di sini, menetap di sini, duduk dengan mereka, mendengar cerita-cerita mereka, semakin jelas kepada saya apa yang dialami mereka itu jauh lebih dahsyat sebenarnya apa yang dialami oleh muslimin di tempat-tempat lain. At least muslimin di tempat lain, mereka bila mereka berdepan dengan masalah-masalah Islamofobia ini, yang berkait Islamofobia, mereka memiliki platform. Media tidak dihalang di sana. Tetapi pergi ke Turkistan Timur, pergi ke apa yang Turkistan Timur ataupun yang selalu dipopularkan oleh rejim Cina sebagai Xinjiang, ditapis. Maklumat ditapis daripada keluar, bukan setakat masuk ke dalam kawasan Turkistan Timur ataupun yang dinamakan sebagai Xinjiang itu, tetapi maklumat ditapis juga keluar. Maka kita tidak tahu, kita tidak tahu maklumat-maklumat yang sebenarnya, apa yang sebenarnya yang telah dihadapi dan sedang dialami oleh muslimin di sana. Jadi bila mana saya borak dengan kawan tadi, dia kata kami sewaktu sekolah dipaksa untuk makan tengah hari di depan cikgu. Saya rasa sedikit sedih lah. Kenapa? Sebab saya teringat bertuahnya kita di Malaysia, kita tidak berdepan dengan situasi ini. Dia kata kami daripada sekolah rendah lagi sampai ke sekolah menengah, sampailah kami keluar graduation. Bila mana bulan puasa, seakan-akan ada satu macam pesta. Pelik. Tapi maklumat ini tidak sampai kepada kita. Tidak sampai kepada kita, ditapis. Kita tidak tahu maklumat ini melainkan daripada orang yang pernah tinggal di dalam situ dan keluar menyelamatkan diri. So, ceritanya apa? Mereka di dalam itu, di sekolah, kanak-kanak ini defenseless, tidak dapat mempertahankan diri mereka dan juga terpaksalah, kalau mereka tidak. Sebelum itu saya cerita dulu apa isunya dan apa implikasinya. Jadi bulan Ramadan, sekarang kita sudah masuk bulan Ramadan, insyaAllah seminggu lagi. Bila bulan Ramadan, guru mereka pada setiap tengah hari akan bagi lunch, umpama roti dan juga satu gelas air. Dalam 15 minit mereka akan diagihkan makanan dan juga minuman ini. Diagihkanlah di satu sekolah. Of course yang bukan Islam tidak ada masalah lah, mereka makan minum itu macam biasa. Tetapi isunya bagi anak-anak Muslim di sekolah-sekolah itu, mereka dipaksa untuk makan di depan cikgu mereka. Makan roti, makan air. Saya tanyalah kawan tu, jadi macam mana kau sampai sekolah menengah? Ya, sampai sekolah menengah. Saya habis sekolah menengah, kami terpaksa buat begini. Kan, sebab kalau kita fikirlah kanak-kanak sekolah rendah tu mungkin bukanlah. But the thing is, sampai ke sekolah menengah. Dan sekolah menengah sudah remaja, maksudnya sudah ada pikiran, mereka sudah boleh menentukan, tapi hal itu tidak ada. Dihalang oleh kerajaan rejim di sana. Maka bila mana mereka habis daripada makan itu, mereka terpaksa, mereka terpaksa
memang sudah puasa tapi dipaksa untuk makan pada tengah hari. Dan akhirnya bila makan, selepas habis makan tu mereka akan beramai-ramai keluar, ini kawan-kawan yang Muslim ini keluar cuci mulut, keluarkan segala apa baki yang ada di dalam mulut dan mungkin tersangkut di tengah kahak mereka, dan seterusnya menyambung puasa. Kerana mereka dalam keadaan itu terpaksa untuk menzahirkan mereka terpaksa untuk makan. Maka selepas daripada itu mereka menyambung semula puasa. It's very, wah, saya kata dalam hati saya, bertahun-tahun kamu menghadap isu ini. Dia kata iya. Dan betapa betulnya kita di Malaysia, anak-anak kecil sampailah bahkan sudah dewasa begitu bebas ya untuk mengamalkan Islam, menikmati zauq Ramadan, menikmati keseronokan berpuasa dan keseronokan berbuka. Sedangkan anak-anak ini di Turkistan Timur itu tidak mendapat peluang yang sama. Dan banyak lagi lah ya benda-benda lain yang kalau saya mau bongkar satu-satu. Okay, ada satu lagi yang betul buat saya punya mind blown. Islamofobia di oleh komunis ini. Apa yang ada orang buat? Pada bulan Ramadan dibuatnya pertandingan minum arak. Pertandingan minum arak pada siang hari. Ada gambarnya, ada videonya. Kawan saya tunjukkan tadi. Dalam pikiran saya betul tidak masuk akal ya. Tidak masuk akal ini. Maka ditunjukkanlah video itu. Lelaki Muslim. Kita tengok muka mereka itu, muka orang Islam. Terpaksa minum arak, minum bir. Dibuat pertandingan, siapa yang menang dapatlah hadiah khusus pada bulan Ramadan. Gila tidak gila kerajaan ni, pemerintah yang dinamakan yang kononnya telah mendamaikan Saudi dan Iran ini. Tapi dengan Muslimin di Turkistan Timur itu begitu diseksa dan juga dihalang daripada hak mereka untuk menjalankan tugas-tugas agama mereka. Dan begitulah ya, kita di Malaysia alhamdulillah Allah mentakdirkan kita dengan Perdana Menteri yang baik. Allah mentakdirkan kita dengan suasana dan juga kebebasan untuk beragama. You are Muslim, you are not Muslim, you are free to practice your religion. Kita tidak pernah menghalang orang Kristian untuk menyambut Christmas. Tidak pernah menghalang mereka untuk menyambut apalah Ash Wednesday ke apa ke perayaan mereka itu, berpuasa cara mereka. Kita tidak pernah menghalang. The same case with us. Tetapi bagi komuniti yang ditindas ini, ya, qadarullah wa ma syaa fa'al, berdepan dengan tindakan-tindakan Islamofobia yang kalaulah kita tahu lebih awal, dia akan sebenarnya lebih menggerakkanlah hati nurani kita untuk fight for them, untuk kita berjuang untuk menyelamatkan mereka dan juga meningkatkan kesedaran tentang Islamophobic attacks yang mereka hadapi saban hari. Dan insyaAllah kita akan lakukan itu. We are on our way untuk bersama-sama lah ya, melakukannya. Dan dalam masa yang sama kita kena syukuri. Ni satu lagi perkara. Kita kena syukuri nikmat yang Allah SWT kurniakan kepada kita di Malaysia. Dan dengan cara apa? Dengan cara kita mewujudkan toleransi, ya, mewujudkan suasana yang toleransi, yang yang rahmah, yang menzahirkan kasih sayang Islam itu, ya, yang menyebarkan kebaikan-kebaikan Islam bukan hanya kepada orang Islam tetapi juga kepada yang bukan Muslim.
untuk menutup lubang-lubang prasangka-prasangka yang tidak baik ini yang seterusnya kalau dibiarkan akan menjadilah Islamofobia di dalam masyarakat Malaysia sendiri. Tapi alhamdulillah kita di Malaysia tidak berdepan dengan itu sebab situasi kita sedikit berbeza berbanding daripada komuniti-komuniti dunia yang lain. Kita di Malaysia khususnya kita memiliki satu ciri keetnikan yang khusus untuk kita. Kita namakan sebagai permeable ethnicity ataupun keetnikan yang telap, di mana kita senang untuk bergaul dan masuk dengan satu sama lain. Pun begitu, kita perlu memikirkan untuk jangka masa panjang. Keamanan ini kalau tidak dijaga, tidak difoster, bahkan boleh jadi disalahfahami dan juga salah tanggap oleh orang-orang yang berkepentingan, memainkan isu politik, perkauman dan keagamaan. Ya, kalau tidak dijaga dengan baik, maka ditakuti fabrik sosial kita akan dirobekkan dengan elemen Islamofobia ini. Jadi itu kita tidak mau dah. Kita cuba untuk elak insyaAllah. Okey. Dan hal ini akhirnya mengingatkan kepada kita tentang betapa hikmahnya Allah Subhanahu Wa Taala bila mana Allah Subhanahu Wa Taala sebut di dalam Al-Quran, la tasubbul ladzina ya'budun min dunillah. Janganlah kamu, kata Allah SWT, mencerca, mencaci apa yang mereka sembah selain daripada Allah SWT, agar mereka tidak mencerca Allah dalam keadaan mereka tidak tahu tentang kebenaran Islam itu. Maka di sini satu kaedah yang penting untuk kita jaga di dalam masyarakat Malaysia, supaya untuk kita menimbulkan suasana yang mesra dan juga saling satu rahmah itu, ya, saling rahmat merahmati, kasih mengasihi dalam konteks kewarganegaraan dan juga menghormati batas-batas keagamaan. Kita tidak mau juga semua batas agama itu dileburkan. No, we need to respect our boundaries and they need to respect our boundaries as well. Dan dalam rangka supaya hal-hal ini insya-Allah taala akan menjadikan ataupun mengekalkan kemakmuran yang kita alhamdulillah kita Malaysia alami dan hidupi sekarang ini. Dan pada masa yang sama juga saya kira perlu untuk kita menjadi serius di dalam usaha kita menentang Islamofobia ini dengan cara yang lebih bijak. Kerana apa yang kita lihat, kalaulah Islamofobia ini dibiarkan, bukan kita yang champion, bukan kita sebagai negara Islam yang champion isu ini, akhirnya ia hanya akan dijadikan atau dimanfaatkan oleh negara-negara yang berkuasa besar, yang berduit banyak sebagai salah satu political tool mereka untuk menghentam negara lawan mereka yang melakukan Islamophobic attacks itu. Sebagai contoh, kalau kita bacalah berita baru hari ini 15 Mac, setiap usaha ataupun wakil USA ke UN mengeluarkan satu kenyataan menghentam rejim komunis China atas tindakan mereka melakukan tindakan Islamofobik, serangan-serangan yang bersifat Islamofobia kepada muslimin Uyghur atau muslimin yang berada di Turkistan Timur. Dan akhirnya dibalas dengan begitu keras oleh wakil rejim komunis Cina di UN itu. Katanya apa yang kamu lakukan ini telah merosakkan hubungan dan juga telah merupakan tuduhan yang baseless, tidak ada buktinya. Sedangkan kita secara pribadi kita tahulah apa yang dinyatakan oleh US itu betul, wakil US itu betul.
Tetapi kita risau di sini bila mana dia dijadikan sebagai political tool. Apabila isu Islamofobia dalam kalangan muslimin Turkistan Timur ini sudah tidak bermanfaat bagi USA, maka ada potensi untuk mereka meninggalkannya. Dan ketika itu siapa yang akan memperjuangkannya? No one will, melainkan kita. So itulah saya kira isyarat yang menarik daripada kenyataan Perdana Menteri kita. Di dalam kenyataan beliau, saya cuba baca semula. Beliau kata kita need to take action, ya, perlu untuk mengambil tindakan untuk melawan, ya, Islamofobia ini. Islamofobia dan juga menghancurkan rakyat Malaysia, yang saya kira ini terpakai untuk semua, ya, untuk to practice moderation, untuk bersifat wasati, bersifat sederhana. Yang saya kira ini macam apa yang saya telah sebutkan tadi, penting untuk kita satu, kita counter, serang betul-betul isu-isu yang Islamofobik ini, meminta orang-orang yang melakukan tindakan Islamofobia ini untuk berhenti, dan juga untuk charge mereka supaya siapa-siapa yang melakukannya itu dikemukakan di muka pengadilan. Dan yang ketiga ialah supaya kita sendiri kena foster that nilai, ya, foster nilai wasatiyah itu. Dan kita tidak secara untuk jangka masa panjang kita melawan sebarang tuduhan-tuduhan yang dipalitkan kepada kita, yang dilempar kepada kita sebagai umat Islam keseluruhannya. Kononnya kita ini sarang teroris, kononnya kita ini orang yang buat jahat dan seumpama itu. No, we need to show the world yang kita adalah orang yang mu'tadil, orang yang baik, orang yang insya-Allah menjadi khair ummah, menjadi sebaik umat ukhrijat linnas. Tapi itulah, ya, kedua benda ini kena bergerak seiringan, bukan setakat kompetitif stance, tetapi juga apa kita namakan strengthening stance itu. Kita mengukuhkan sifat wasatiyah yang ada di dalam ajaran Islam ke dalam masyarakat Muslim itu sendiri, supaya tidak ada bola tanggung di belakang hari. Sekarang ini kalau kita pergi ke berita-berita yang disebarkan oleh kerajaan komunis, ya, rejim komunis itu, mereka mengatakan bahawa orang Islam ini ataupun dunia Islam ini merupakan sarang teroris. Orang Islam merupakan sarang teroris. Ini tuduhan mereka yang begitu jahat, yang begitu teruk. Tetapi mereka menapisnya. Apabila sampai keluar, tukarlah, dia pusing-pusinglah kata-katanya itu. Oh, kamu ni tetapi kawan-kawan kita yang boleh membaca di dalam bahasa asal mereka, Potonghua ataupun Mandarin, orang tahu ini memang secara terus terang dinyatakan. Maka kita dalam hal ini saya kira perlu mensyukurilah, ya, nikmat Islam, nikmat iman yang kita ada di Malaysia, dan menjaganya insya-Allah taala, dan dalam masa yang sama take a combative sense untuk melawan Islamofobia ini insya-Allah taala. Semoga Allah SWT memberkati usaha kita semua. Ya, ini masalah ummah. Masalah ummah kita bukan hidup pada zaman Hasan al-Banna, bukan hidup pada zaman Said Qutb. Kita hidup di zaman di mana perubahan itu perlu dilakukan dengan cara yang lebih realistik, sesuai dengan zaman kita. Mereka telah melakukan apa yang mereka boleh lakukan pada zaman mereka, tapi kita kena adjust, sesuaikan dengan apa yang kita boleh lakukan lah, insyaAllah, bersama-sama pada zaman kita ini. Allah. Sebab itulah, ya, poin saya buat live ini, sebab saya ingin meluahkan rasa
Rasa sedih saya. Kids, budak-budak kecil di sekolah, sampai ke tahap begitu sekali, begitu mereka ingin mencuci minda anak-anak ini supaya tidak biasa dengan Ramadan, membenci Ramadan. Sedangkan Ramadan ini sebaik-baik bulan, ya. Uh, Khairum min alfi syahr, ada Lailatul Qadar di Ramadan ini. Tetapi begitulah yang telah dilakukan oleh mereka, dan saya kira menjadi tanggungjawab kita, ya, untuk kita bersama-sama uh, ambil tahu tentang isu muslimin di Turkistan Timur, ataupun yang kita namakan sebagai ataupun yang dinamakan sebagai Xinjiang itu. Okey, mungkin ada yang tertanya, mungkin ada yang keliru, apa beza Turkistan Timur, Uighur dan juga Xinjiang? Baik. Perbezaannya ialah jelas. Turkistan Timur merupakan kawasan yang besarlah peta itu, ya. Turkistan Timur merupakan nama asal, ataupun dalam bahasa Arabnya Turkistan Syarqiyah, nama asal bagi kawasan tersebut, yang mencakupi pelbagai bandar-bandar yang besar, Urumqi, Kashgar, Turfan, Aksu, apa lagi, ya, banyaklah, ya. Dan kawasan itu besar dan didiami oleh ramai muslimin yang berasal daripada bangsa-bangsa Turk. Di antaranya ialah Uighur, mereka majoriti tinggal di situ. Ada orang Kazakh, ada orang Kirgis dan seumpamanya. Sementara Uighur merupakan bangsa majoriti Muslim yang tinggal di kawasan Turkistan Timur ini. Jadi jangan dikelirukan, ya, apabila disebut Uighur, sedangkan di dalam kawasan Turkistan Timur itu banyak juga komuniti-komuniti lain, komuniti Kirgis, komuniti Kazakh, komuniti apalagi lah yang bangsa-bangsa Turki yang lain. Jadi jangan dikelirukan itu, ya, nama tempat dan juga bangsanya. Of course, kenapa highlightnya kepada Uighur? Kerana mereka majoriti di situ, dan tabaan mereka berdepan lah, ya, dengan concentration camps itu, ya, al-mu'taqalat al-qasriyah, concentration camp yang dinamakan oleh rejim komunis sebagai re-education camp katanya, dan juga pelbagai polisi-polisi anti-Islam yang lain di sana. Masjid-masjid dirobohkan, ya, 16.000 masjid dirobohkan di kawasan tersebut. Dan kalau ikut sejarahnya, mereka ini sudah memeluk Islam sejak kurun keempat Hijrah lagi. Berarti sudah 1000 lebih tahun Islam berada di situ. Ulama-ulama kita, Al-Bukhari, siapa lagi, As-Sakaki, siapa lagi, macam-macam lah nama-nama ulama kalau kita mau sandarkan, berasal daripada kawasan ini, Turkistan Timur. Berarti tamadun Islam ada di sana. Akan tetapi kerana rejim komunis ingin mengawal kawasan tersebut, maka mereka melakukan pelbagai polisi-polisi yang menindas Islam, menghapuskan imej-imej dan juga sebarang tanda-tanda Islam di kawasan tersebut. Cubalah untuk menghapuskan, kononnya tidak ada siapa di situ, tapi of course itu kerja yang gila lah. Kita tahu sejarah, dan kita tidak mau sejarah itu ditutup. Dan mereka cuba untuk mengasimilasi bangsa Uighur ini kepada bangsa Han, majoriti Han di kawasan Inner China namanya. Jadi begitu. Itu merupakan sedikit sebanyak latar belakang apa perbezaan, ya, antara Turkistan Timur, East Turkistan, Uighur dan juga Xinjiang. Xinjiang itu nama yang diberi oleh rejim, nama yang diberi oleh orang Cina kepada kawasan ini, yang
Xinjiang itu kalau diterjemahkan tanah baru, new new apa new land something gitulah ya, tanah baru. Tapi baru itu baru apa ya barunya tidak tahu. Baru dijajah, mereka menjajahnya. Sedangkan di situ tanah itu didiami oleh orang beribu-ribu tahun sebelum mereka, dan mereka tahu itu maklumat-maklumat ada. Maka begitulah ya. Bila mana kita membaca sejarah, kita tahu, dan insyaallah saya berada di sini, saya bekerja bersama dengan mereka, insyaallah kita lebihlah berusaha ke arah untuk meningkatkan kesedaran rakyat Malaysia berkenaan tentang isu muslimin di Turkistan Timur, khususnya yang berkait tentang Islamofobia kan. Islamofobia yang mereka hadapi hari demi hari sampai ke sekarang ini, dan berbagai lagi lah ya, kalau kita mau senaraikan dia punya tindakan-tindakan rejim ini yang sebenarnya perlu dibongkar dengan lebih jelas dan juga dengan lebih tuntas insyaallah taala, yang buat kita sedih. Saya sedih bila mana saya baca kenyataan mereka. Saya baca, saya tolong terjemahkan ke dalam bahasa Arab, ke dalam bahasa Inggris. Saya sedih ke tahap beginikah penindasan yang mereka terpaksa depani, ke tahap beginikah kezaliman yang dilakukan oleh rejim komunis kepada mereka. Atas dasar apa? Karena mereka sebagai orang Islam, karena mereka sebagai orang yang berpegang teguh kepada akidah mereka. Sama seperti kisah Ashabul Ukhdud di Najran. Wa ma naqamu minhum illa an yaqulu inna yu'minu billah. Mereka tidak dihukum dan diazab oleh orang-orang zalim ini mereka karena mereka itu menjadi orang muslim. Nah, jadi begitulah kita insyaallah. Saya yakin kita rakyat Malaysia memiliki nurani kesadaran itu insyaallah. Wallah alam, sekira sudah panjanglah saya bercerita. Terima kasih kepada Syakir, Kadir, bersama-sama saya pada malam ini mengisi kerinduan saya juga untuk melakukan live insyaallah. Kita akan cubalah perbanyakkan lagi live lepas ni. Mungkin kita buat depan Hagia Sophia ke who knows kan, kita buat depan Masjid Biru ke apa kan. InsyaAllah ta'ala didoakanlah semua selamat Indonesia. Sedih pula. Didoakan semuanya selamat. Didoakan semoga Islamofobia ini akan berakhir insyaallah ta'ala. Innallaha fi auni al-'abd wa ma kana al-'abdu fi auni akhihi, kata Nabi SAW. Sehingga Allah SWT akan membantu seorang hamba itu selama mana seorang hamba itu membantu saudaranya. Apatah lagi komuniti yang sebesar muslimin di Turkistan Timur ini insyaallah ta'ala. Jadi itu sajalah ya. Nafa'allahu bikum ra'ahayakum wa jazakumullahu khairan. Barakallahu fikum. Subhanallahi wa bihamdihi, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Jangan lupa tidur.